Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál sei halo leilaun ba kareta Prado iha terseira lejizlatura ne'ebé durante ne'e sira uza. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, sesta ne'e. Ami ko'alia kona-ba alienasaun kareta antigu terseira lejizlatura. Tanba besik tua hotu ona. Besik tua hotu ona, se atu sosa kareta foun ne'e, ne'e orsida, ne'e la'ós lejizlatura nia kompeténsia. Husi deputadus lejizlatura ne'e sira. Prezidente Parlamentu ne'e hateten, kareta sira-ne'e presiza hala'o leilaun, tanba tinan 12 nia laran ona mak deputadu sira uza hodi hala'o servisu. Tanba ne'e merese halo leilaun duké uza osan barak hodi halo manutensaun. Nia hatutan iha loron kinta ne'e sira hala'o reuniaun hodi halo leilaun kareta tuan, la'ós sosa kareta foun. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.